Omwelio yenigo amate ya Nyagusira Christopher Keore Mumanyi kurwa ase Kenyoro ya Kenyoro imeye wadi ya Wanyamatuta epunge ya West Mugirango imeye kaunti ya Nyamira yaberige Kenyoro mweso elibachiko mwenia omugaka Christopher oyule Nyagusira oyosiretie obugima bwaya mega yoko gukurwa so muteguro na gutemaiga amate ya bana batano nomo amate yenigo bono babiri bagwakanirwa ebili ya Nyagitali konyere gurubenene no mwana siata Victor Suanya Ugeto ebilikonya erekego chekenene aso kuruberia amatangaye Nyagusira na kubwatekana no botakabole ase omuchoyo magega yobokonyubu gwechibesa na boigo ogwakanirwa ebil ya Nyagitali ase nkendu ya Ibara nigobono amateyo yesokirirero na kuiranira mbia muno gochiase Victor Suanya ase ngencho yokubaguswelie gurubenene eyukonye balinero ase emyoyo yabo na boigo asenkeyo Jasa Marieta Anguru Jotomu Kamanda Kenyoro Gekorukwe Kenyoro Yapara Ibere Nyamatuta Masaba Inchena agokire esa moismi wa mwakiri Suanya okorira tware korera moismi wa Suanya ikira otokonyire mono ekiagera wakanire piri ya Nyagetari wakanire piri ya mocheri na kuturesio mobere ne ach omo chestiri no tegete okogania omwakiri okonyira bana chintakana konye nko muigwa bogetutu moismigo tambo ge bogetutu oikire Nyamatuta ini Nyamira county no are okonyire chintakana kobaire chisukuru nanko igukonye ero oikire Kenyoro Nzasa Marieta koroko mheshimiwa hizi na Nyamwita mukwa nakabero mwamisi omotore meye county ya Nyamira wekama kya Wiper aiga utorase Kenyoro gya Kenyoro eskuru nyamenya parabere wadi Abanyamatuta meye county ya Nyamira aso kugani kwa renge kumuga korara okurukunga gasisi Mumanyi uyo beda ase motari ya Ibara familia yabo atokuganine konyo musigo ikonyoro baberero murito ase ngenzeyo ntwarigetia baraito na turanyare gwikera mheshimiwa wakili Victor Suanya Ugeto korume yabo getutu obeiro gokonya abana tintakano obeiro gokonya asokugani kora sa correspond asobwango ngamurige gekora na internet ntakano ya makonyira ngamatengu kugani kora ase family na bakitia asobwange kemambie kontoma na achicha twagambire ne family na aroriro kugani kware ngororo igonga Suanya itaberanire na ndengu kora re biri rali ase mochari ya Ibeno ya Ibara gukora re biri rali Ibara umubero chicheri tukori aramisi mubero bomugaka gasisi no mheshimiwa Victor Suanya Ugeto yo dress ajogorire sanduki na ndagore yase amekyo ngo mubero yo ikirega iga family enyo romutimoko niyo yo mwabo igara baira nasoboge mababo bakawaida muleta nenkuru kumagire tinyabuki matoke igona shega iga Kenyoro Technical School ne para ibire amaene na bato toriro musigo bakatwa kumina omonene na bari moyo okonya abantu baye na ande yonko musaba yara maya aendre kokonya unakonya bogitutu una ikirega yase Kenyoro ke around igaiga omonene tigamokonye na ndandero okonya chintakana na baburaka ekora nangiso ngote bari chintakana ne yabo burkana abaye na Suanya ibure yabirebyo egekogera mune bitwaganeti nabono gando wakane mochari ani mochari wakane billions ogorire gari bono tone mete twatebire na nturi kuna korra bono twatire gwe twetinyira mariga twatebire tinya sa konyo mwana Suanya omogwakiri egera nyare okonya Nyamire ya ito count yonsi anyibwaterani obora boboria okiri gari bogitutu bwoke na gochaga igase ito Nyamire account atoroseranie chipara inyore chipara anyora chintakana anyora batabwatie emiriro batabwate sinyoba cyabo ababekere